Ebyaro mukaaga ebirimu Kibuga A, Kibuga B, Muhwezi, Nyakishojwa, Nyabweya C hamwe na Mutukura omu gomborora ya Kasenda omu disiturikiti ya Kabarole nibyo biteganisiibwe okuhinduka kw'amaizi omu nyanja ya Marusi kandi bashobirwe tibarikumanya ekibaireho. Ekiro kimwe nkaba ndi aha ndiyo ninyozya piki yangye, haizaho abantu abu turikweta abajungu baine emotoka ya double cabin harimu eryato. Barisindika omu maizi eryato rikaba riine omuguha, omujungu yaagyenda n'omuguha ahansi. Okuteekyereza kwangye ningira omujungu ku yaagiire ahansi omu maizi okwo akatayo ki? Ahabw'okuba ekizibu nikishushana niho kyatandikiire kugira ngu amaizi gaitu gatandike kutabuka. Hariho abarikukozesa amaizi aga abarikugira ngu amaizi aga gatandikire kurwaza abaana hamwe n'okubaryaryata omubiri bakaguma nibeyagura. Ahabw'okuba waaribatamu ebi orikureeba omu maizi byonka nibikukwataho. Omwana yaanaaba nabwe nigamurya, kaba omuntu mukuru nigamurya. Nigabirukanisa wabugana omwana nogira ngu arwire oba n'ekibaare garya ag'amaizi so infact nitutahaho nka zooni nka munaana zoona nitutaha aha. Nibazimba enda wamara nigabarya n'okubarya bagume nibeyagura. Esaabiiti ehweire, ab'eby'amagara omu disiturikiti ya Kabarole bakashohoza ripooti ngu endwara ya bilharzia ehiisize enkundi na munonga omu magomborora agahereire enyanja ya Marusi. Obwo hati abantu 36 nibo bakyebiirwe bakashanga baine endwara egi kandi nikikyeberezibwa ngu obuzibu bubaasa kuba nibukomooka aha nyanja egi. Kwonka ruyare kushanga ngu omu gavumenti ya NRM omu Kabarole disiturikiti kiinemu ebicweka ebikunywa amaizi nkaaga. Nyowe nkabaire ninshaba nti gavumenti eyimukiremu eyambe abantu riyari. Hati abantu riyari noshanga abantu nibafa, abantu bafiire bilharzia, otafiire azimbire enda, otazimbire enda yagururuma. Mbwenu hati nk'omuntu niwaaba nomugambira nk'oburungi bwa NRM obumwe takukwetegyereza. Abantu tibaine burugo bw'amaizi obundi okwihaho enyanja egyo esiisikaire. Teekaniza ya gavumenti either ekatreatinga amaizi ganu abantu bakataha amaizi agari safe. We are not safe, tituri safe, tihaine nk'okutugira ngu turi safe aha side n'emwe ahabw'okuba n'ebijuma bya bilharzia byonka abantu babimira nibaba kubi. Hati kireetera abamwe kubyeganya kubimira. Hati oshanga abaana bamwe noshanga bazimbire emida nabo barimu, abaana nibagururuma banga kukura. Gacha Kagira Nsingwire.